heim sér til María eftir deyta Pabli, Jón Sigurður Einarsson, einsöngur er að byrta hús Agnarsdóttir og hann er að hún þessi til þrjóða sér til Pabli. Hún syngur einsöngur með Agnarsdóttir. Ég gef þetta. Thank you.
það er það faktist á mjög samandi á 1960-ljóðin, hann er bara ungu maður og hann er staðið sem setur fólkskapinu núna í Ameríku en okkur finnst þetta eina hafðið Ameríka og með okkur núna það er þannig að hún byrja að koma til að spila og það er þetta við verðum við að gefa henni gott hér. Thank you.
That's it. He's not able to come over there. You know, I'm going to stop up there. Oh.